Eh, Baba. Eh, Baba. It's nitty. Hello! Tɛŋŋ mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ tɛŋŋ, miiha mɔ fɛɛ mɔ akwaaba tuu kɛmiiba Nii Tɛte TV. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ akɛ ofee be ni okwɛ mi, ofainɛ migbɛi ji Nii Tɛte Obuobia Sean. Ofainɛ kɛ osubscribe kwɛ bɔɔle, bɔɔ mɔdɛŋ ni osubscribe kɛ oyɛ jwɛŋmɔ ko ni osumɔɔ ni otsɔɔ kɛwo comment section lɛ, aloo obaabɔ mɔdɛŋ ni obaanyɛ osend mi voice note yɛ WhatsApp line lɛ ni onaa yɛ screen lɛ nɔ. Mikɛ bo baagba sane yɛ jɛmɛ kɛ otswa mi hu aloo osend mi voice note lɛ, mikɛ bo baagba sane. Mɛni ji nɔ ni, mɛni ji nɔ ni wɔbaawie ni wɔkafite be, ole nɔ ko? Tamɔ bɔ ni wɔwieɔ daa nɛɛ, tamɔ bɔ ni mile ni bo hu ole lɛ. NPP government nɛɛ, efeɔ mi akɛ, I don't know. Ghanabii ole, wɔfɔ̃ oshiki fɔŋ waa diɛŋtsɛ. Ni tamɔ bɔ ni miwieɔ daa nɛɛ, Akufo-Addo, kɛji egbe naa ni nɔ fɛɛ nɔ ho ni aŋma wolo yɛ e-Ghana maŋ nɔ ni ebaye, efeɔ mi akɛ nii kpakpai ni yɔɔ emaŋ nɔ ni ebaye ni abaawie yɛ mli lɛ, efaŋ tsɔ. Kɛ ojie free SHS lɛ mli, free SHS lɛ, kaaha ni mɔ ko laka bo. Kɛ mɔ ko gbɛ daa ni ekɛɛ bo akɛ free SHS lɛ nii gbonyo ni lɛ, mɔ lɛ eyeee anɔkwale. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Free SHS lɛ nii kpakpa ni. The way ni amɛ-run lɛ, no ji bɔ ni esaaa, no hewɔ ni esa ni kɛ government kroko bata nɔ, esa ni amɛkwɛ the way ni a-run lɛ koni amɛtsake. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Kɛ ojie free SHS lɛ mli lɛ, mileee akɛ nɔ ko ekoŋŋ yɛ ni obaanyɛ okɛ onine ama nɔ ni obaakɛɛ akɛ shi papa nɛɛ ebaye Ghana nɔ jogbaŋŋ. No lɛ, even yɛ free SHS lɛ po diɛŋtsɛ ni obaaha lɛ credit po lɛ, free SHS lɛ, nɔ ni wɔmiikɛɛ bo akɛ shi ehi shi amɛ-run lɛ jogbaŋŋ. Amɛ-run free SHS lɛ to the extent akɛ shi the basic side of our education, other parts of our education lɛ, amɛ-neglect jɛmɛ kwraa. Amɛ-neglect jɛmɛ kwraa. Ni eha ni nɔ fɛɛ nɔ ekpɔtɔ yɛ jɛmɛ gbɛ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Shi ŋmɛnɛ jeee free SHS sane wɔbaawie, wɔbaawie school sane nɔŋŋ. In 1960, a-form nɔ ko ni atsɛɔ lɛ Ghana Scholarship Secretariat. Now, Ghana Scholarship Secretariat lɛ, nɔ ni pɔtɛɛ ni hewɔ ni a-form ji akɛ ohiafoi abii ni amɛle nii, ni amɛhiɛ ka shi, ni shika baatsi amɛgbɛ, koni school abɔ ni amɛnyɛ amɛya, ni amɛtsɔmɔ gbɔmɛi kpakpai, ni amɛkɛbawa Ghana, amɛnyɛɛɛ amɛfee ekolɛ because of shika hewɔ. Afee nɛkɛ secretariat nɛɛ, bɔ ni afee ni enyɛ ewa nɛkɛ Ghanabii ni amɛfee amɛya akɛ amɛbaaya school, ni amɛle nii shi moŋ amɛbɛ shika, nɛkɛ secretariat nɛɛ awa amɛ, ni ewo amɛ school nyɔmɔ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ, koni nɔ ni mɛi ni amɛbaakase lɛ, amɛkase ni amɛkɛbawa wɔ Ghana maŋ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ, ni amɛkɛbawa wɔ Ghana maŋ. No hewɔ ni a-form nɛkɛ Ghana Scholarship Secretariat nɛɛ yɛ 1960. Ni lɛɛlɛŋ, mɛi pii yɛ ni kɛtsɔ nɛkɛ Ghana Scholarship Secretariat nɛɛ, ewa amɛ pii. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ, amɛtsɔmɔtsɔmɔ gbɔmɛi pii yɛ ni amɛku amɛsɛɛ, amɛtee Ghana, amɛtee amɛtsu nii ni amɛkɛwa maŋ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, government upon government, fɛɛ government kɛ amɛba, amɛbɔ amɛwɔ mɔdɛŋ akɛ amɛbaaha ni Ghana Scholarship Secretariat nɛɛ enyɛ edamɔ shi koni ewa ohiafoi abii, bɔ ni afee ni amɛnyɛ ni amɛya skul jogbaŋŋ, ni amɛkase nii, ni wɔsɛɛ amɛ amɛfee mɛni, amɛbatsɔmɔ gbɔmɛi. Ni jeee ni amɛbaawa Ghana pɛ, shi moŋ amɛwekumɛi kɛ amɛ akutsei amli hu ni amɛjɛ, amɛkɛbaafee mɛni, amɛkɛbaawa amɛ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ, lɛɛlɛŋ tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, nɛkɛ Scholarship Secretariat nɛɛ ewa mɛi babaoo. Shi ole nɔ ko, efeɔ mi akɛ NPP bii nɛɛ ni eba lɛ, amɛ nii lɛ, mikɛɛ bo akɛ nii lɛ afee ni akɛwa ohiafoi abii titri. Afee ni akɛwa ohiafoi abii titri, tamɔ bɔ ni mikɛɔ bo lɛ, bo ona bɔ ni mitsɔɔ. No hewɔ ni afee nɛkɛ Scholarship Secretariat nɛɛ. Jeee shika atsɛmɛi, jeee mɛi ni taflatsɛ amɛjɛ he ko ni ena amɛjɛ nɔ ko fioo yɛ jɛmɛ, ni amɛ diɛŋtsɛ amɛbaanyɛ amɛpay mɛni, amɛbaanyɛ amɛwo amɛ skul nyɔmɔ ni amɛya skul. Shi mɛi nɛɛmɛi lɛ ni amɛba lɛ, nii lɛ fee ya akɛ, nii lɛ fee tamɔ kɛji jeee NPP nyo ji bo lɛ, shika onaaa. Ni nii lɛ fee tamɔ amɛkwɛɛɛ kwraa po ni amɛbaakwɛ akɛ, ani mɔ ni wɔhaa lɛ shika, ani mɔ ko ni enyɛɛɛ epay lo, ani mɔ ko ni taflatsɛ ohiafo bi ko ni lo, ni ele nii ni ehiɛ ka shi ni e-need shika wamɔ ni ekɛbaaya skul lo. Amɛmiija scholarships lɛ eha amɛhe. Amɛkɛha amɛ party bii, NPP party bii, kɛ amɛteŋ mɛi komɛi ni taflatsɛ amɛyɛ, no, NPP bii lɛ, Ghana bii hu ji amɛ. No hewɔ kɛji NPP nyo ji bo, ni taflatsɛ ohiafo bi ji bo lɛ, problem bɛ. Akɛ scholarship lɛ, aja lɛ, akwɛ party ni akɛja. Jeee no hewɔ afee scholarship lɛ. So NPP bii yɛ hegbɛ ni amɛnaa scholarship lɛ eko. Shi moŋ NPP bii ni esa ni amɛna scholarship, esa ni mɛi ni NPP bii ni taflatsɛ amɛbɛ shika, taflatsɛ amɛjɛ ohiafoi ashia. Aloo kɛji amɛjɛɛɛ ohiafoi ashia po diɛŋtsɛ, I mean, nɔ ko bɛ tso yɛ amɛshia. Ona be, ona nɔ ni wɔna afee lɛ. No hewɔ ni afee scholarship lɛ. Shi amɛmiija shika kɛha NPP bii ni kɛ okwɛ amɛ, mɛi nɛɛ mɛi, amɛbaanyɛ amɛ pay school fees lɛ. No ohiafoi abii nyiɛ Ga. Mɛi ni hewɔ ni afee nɛkɛ scholarship nɛɛ ni ekɛwa amɛ. Amɛ moŋ kɛ amɛmiitao scholarship lɛ, amɛnaaa. Ohiafoi abii ni scholarship nɛɛ ekomɛi kɛ ekomɛi etee school. Ni amɛ allowances, amɛ stipends ni esa ni aha amɛ, amɛmiifo, moŋ ye gbekɛbii lɛ yɛ jɛmɛ. Moŋ ye amɛ ni gbekɛbii lɛ naaa shika. Meanwhile lɛ, mikɛɛ aha mɔ ko scholar, mɔ ko ni aha lɛ scholarship lɛ, aha eŋa hu allowance. Eŋa lɛ. Aha lɛ scholarship lɛ ni ekɛya school lɛ. Eŋa hu, aha eŋa hu allowance ni jeee shika bibioo. Miiba matsɛ fɛɛ maha bo koni ona. Ona, enɛɛmɛi fɛɛ makɛɛ ekolɛ nyɛteŋ mɛi pii ekwɛ. Be mli ni wɔtsɛ Gbɔbu sane nɛɛ ba nɛɛ, nakai be mli nɛkɛ story nɛɛ break. So efeɔ mi akɛ nyɛteŋ mɛi pii ekolɛ nyɛkwɛ Kevin Taylor show lɛ nɔ, aloo shows krokomɛi nɔ hu, bɔ ni abɛ ni tsɔɔ shi. Stay with me lɛ hu, bɔ ni abɛ ni tsɔɔ. Biɛ wɔwie Ga, wɔkɛ Ga fɛɛ ni, wɔnyiɛ mɛi komɛi hu ni ekolɛ amɛkwɛko lɛ, amɛwo hu titri hu ni mifeɔ. Shi ekolɛ nyɛteŋ mɛi pii ekolɛ nyɛna, but stay with me. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Ona, mikɛɛ, wɔnyɛmimɛi kɛ wɔbii yɛ school, ni amɛyɛ nɛkɛ scholarship nɛɛ nɔ, ni amɛ stipends ni esa ni aha amɛ, ahaaa amɛ. Hɔmɔ ye amɛ. Namɔ kɛ emusu hɔmɔ nyɔ ekaseɔ nii? Meanwhile, mikɛɛ aha scholarship aha hu lɛ, aha mɔ eŋa hu allowance. Ona oshiki fɔŋ ni wɔfɔ. Ghana, nyɛna oshiki fɔŋ ni wɔfɔ. Ama kane nɔ, scholarship secretariat lɛ, kɛji otee amɛ website lɛ, nɔ ni pɔtɛɛ hewɔ ni afee nakai scholarship lɛ, no okwɛ, kwɛmɔ. About scholarship secretariat, kɛ otee amɛ website lɛ, obaana nɔ ni yɔɔ jɛmɛ nɛ. Ekɛɛ, the Ghana Scholarship Secretariat was established in 1960 as an extra ministerial body under the office of the president, mandated to administer all government scholarships both locally and abroad. Its main programs and activities fall under the thematic area 1, human resource development, employment and productivity under the Ghana Shared Growth and Development Agenda, GSGDA, and Goal 4 of the United Nations Sustainable Development Goals, SDGs, specifically addressing 1, provision of quality education, 2, human capital development, productivity and labor relations, thus providing for the manpower needs of the country. Now, kwɛmɔ, biɛ ni ji the most important thing ni miitao ni obote, kwɛmɔ. Ekɛɛ, the impact of these interventions is found in the areas of increased access to quality training to needy, underlined word, needy, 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 brilliant and deserving. So you don't just have to be needy, you have to be brilliant and deserving students at the tertiary education level. Ena amɛ website lɛ mikane maha bo lɛ. Amɛ website lɛ. The impact of these interventions is found in the areas of increased access to quality training to needy, brilliant, and deserving students at the tertiary education level. So the main purpose hewɔ ni afee nɛkɛ scholarship nɛɛ is to help needy but brilliant students. Ni amɛnyiɛ, ni amɛmiija shika eha amɛ. Amɛ party bii, tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, jeee because aha mɔ ko shika because NPP nyo hewɔ, no hewɔ ni mibawie lɛ. But mɛi ni aha amɛ shika, mɛi ni amɛbaanyɛ amɛ pay. Ona, ni kind courtesy of the Fourth Estate, bɔ ni abɛ ni tsɔɔ, the Media Foundation for West Africa, bɔ ni abɛ ni tsɔɔ, Fourth Estate, amɛ ni amɛha ni wɔna mɛi komɛi ni nɛkɛ shika nɛɛ amɛnine eshɛ nɔ ni obaabi ohe akɛ nɛkɛ gbɔmɔ mɛni hewɔ esa ni enine ashɛ nɔ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo, meanwhile lɛ, wɔnyɛ wɔbii yɛ ablotsiri ni amɛya school, ni amɛ allowance bibii ni esa ni aha amɛ ni amɛkɛye nii lɛ, ahaaa amɛ, omɔ ji amɛ, esa ni amɛba ni amɛbafo online. Ni abolɔ. Ni amɛbolɔ. Dani aha amɛ shika. Ni amɛ allowance. Meanwhile lɛ, awo mɔ ko scholarship lɛ hu lɛ, aha eŋa hu allowance. Aha eŋa hu allowance. Makane nakai article lɛ maha bo. Shi before ni wɔbaaya, ani wɔje shishi. Kwɛmɔ. Mɔ ni first ni mikɛŋmɛ screen lɛ nɔ, once again, by kind courtesy of the Fourth Estate, amɛ break nɛkɛ story nɛɛ. Kwɛmɔ. Egbɛi ji Celestina Amoaku Atta. Aha lɛ 27,980 British pounds. Nakai ji shika ni aha lɛ. Now, kwɛmɔ. Etee school yɛ Coventry University, UK in 2019. E-course ni eyafee yɛ jɛmɛ, aloo courses ni efee, efee Master of Science in Information Management, Master of Science in Information Business Management and Digital Business. Kɛ okwɛ shishi lɛ, NPP youth activist. NPP youth activist. No mli mikɛɛ bo akɛ, jeee ni NPP nɔ hewɔ ni aha lɛ hewɔ wɔyɔɔ he. Shi mɛi ni, according to Fourth Estate bii lɛ, majority of them, they don't deserve it. They are well to do. Amɛnyɛmɛi kɛ amɛtsɛmɛi baanyɛ pay. Amɛnyɛmɛi kɛ amɛtsɛmɛi baanyɛ pay. Kɛ amɛsumɔ ni amɛ school, amɛbii aya school yɛ ablotsiri lɛ, amɛbaanyɛ amɛ pay. Shi aloo shika aha amɛ. Meanwhile, ohiafo abii hewɔ ni afee nɛkɛ scholarship nɛɛ, ni ekwɛ amɛ, ni amɛnyɛ amɛya school lɛ, amɛnaaa. Fioo ni ena ni etee ablotsiri hu ni amɛmiikase nii hu lɛ, omɔ ji amɛ yɛ jɛmɛ. Mɛni maŋ wɔrun nɔ? Mɛni maŋ wɔrun nɔ? NPP youth activist. So mɛni maŋ wɔrun nɔ? Bo ona. Now, next one ni mikɛŋmɛ jɛmɛ, kwɛmɔ egbɛi. Egbɛi ji Doctor Dennis Addo. So lɛ already lɛ, enyɛ doctors momo. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Now, mile nɔ ni pɔtɛɛ mli ni doctor's degree ni enyɛ esend. Shi aha lɛ 50,031 US dollars. So over $50,000 ni scholarship lɛ aha lɛ. Eba Harvard University in 2019. E-courses ni ebafee, efee Masters in Public Administration. Once again, NPP member. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Once again, NPP member. Onu nɔ ni mitsɔɔ shishi? NPP member. So, nɔ ko ni kɛjɛ 1960 ni afee ama shi, ni ewo ohiafo abii, ni amɛ hu amɛnyɛ amɛya school, ni amɛ hu amɛkɛbakwɛ amɛnyɛmɛi kɛ amɛtsɛmɛi, ni amɛbaakase, amɛkɛba, ni amɛkɛbawa maŋ, amɛmiija shika eha amɛ, amɛ party mli bii, jeee amɛ party bii, shi mɛi ni di, kɛ NPP nyo na kɛha lɛ, ni mɔ lɛɛlɛŋ e-need yɔɔ, problem ko bɛ. Problem ko kwraa bɛ. Shi amɛmiija shika aha amɛ, mɛi ni amɛ need. Ona bɔ ni mitsɔɔ. Bo ona. Kwɛmɔ next one ni mikɛŋmɛ screen lɛ nɔ. Egbɛi ji Fauzi Ramadan. Fauzi Ramadan. Efee makɛɛ mitsɛ egbɛi jogbaŋŋ. Fauzi Ramadan. Aha lɛ 17,355 British pounds. 17,355 British pounds. Lɛ hu etee school yɛ Brunel, efee makɛɛ London biɛ, mile akɛ nakai mitsɛɔ lɛ. Etee school yɛ Brunel University in 2020. Now, e-courses ni efee, efee Master of Science in Global Supply Chain Management. Now, e-connection, kwɛmɔ e-connection lɛ, relative and personal assistant to Second Lady Samira Bawumia. Relative and personal assistant to Second Lady Samira Bawumia. So, mɛni nɔ ni connection lɛ? Lɛ ji Samira Bawumia, Doctor Bawumia ŋa, e-personal assistant. E-relative hu ni. E-relative hu ni. Samira Bawumia, Doctor Bawumia ŋa, wɔ vice president eŋa, Samira Bawumia, mɛni lɛ ji Fauzi Ramadan, Doctor Bawumia, amɛlɛ ntsɛ bɛ Ramadan sɛɛ bɛ nyɛle, ɛhɛɛ, Samira, nii nɛɛ, maiden name, Ramadan. Yeah, nakai atsɛɔ lɛ, Ramadan. She's from the Ramadan family. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ, 'cause ebra ji Abu Ramadan. So enɛ efee naakpɛɛ kwraa, is right there. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. It's right there. Bo ona, e personal assistant ni aha lɛ nakai shika. Kɛ relative. Bo ona, meanwhile, Ghanabii ni yɔɔ jɛmɛ. Doctor Bawumia, enyɛɛɛ epay shika eha, shika ni eyɔɔ nɛɛ vice president. Samira Bawumia, second lady. Shika ni amɛna nɛɛ, amɛnyɛɛɛ amɛpay eha amɛ personal assistant. 17,000 pounds lɛ, amɛnyɛɛɛ amɛpay ni eya ni eyakase. Doctor Bawumia, enyɛɛɛ epay 17,000 pounds eha Fauzi Ramadan ni eya London ni eyakase. Enii ni eyakase, ni eyakase yɛ jɛmɛ. Miibi bo sane, bo diɛŋtsɛ kɛ okwɛ Doctor Bawumia, ebɛ 17,000 pounds. Doctor Bawumia, enyɛɛɛ epay. Second lady lɛ, ebɛ 17,000 pounds. Ni ebaaha ewekunyo lɛ nakai shika, ni eya, ni eyapay. Ni eya ni ekakase nii yɛ school. Ona nɔ ni amɛfeɔ. Awa next one nɔ. Next one nɔ, atsɛɔ lɛ Charles Asma. Charles Asma. Now, aha lɛ 28,380 British pounds. 28,380 British pounds. Etee BPP University, UK in 2019. Efee LLM, legal practices. Now, e connection nɛ nɛ, lɛ ji NPP UK branch lɛ, lɛ ji amɛ treasurer. NPP UK branch lɛ, lɛ ji amɛ treasurer. Bo ona, amɛja shika eha amɛ. Yaakwɛ Ghanabii ni amɛ apply, ni amɛle nii, ni amɛhiɛ ka shi. Ni ekolɛ eya akrowa ko, forget mɔ mɛi ni amɛyɔɔ Accra. Ni enu nɛkɛ scholarship nɛɛ. Enu nɛkɛ scholarship nɛɛ. Enu nɛkɛ scholarship nɛɛ. Ni ekpa fai. Ekpa fai. Asha gbɔŋ nɛkɛ po awo ehe. Ni epass, ni ele nii. Mɛni eyɛ UK momo. Enyɛɛɛ ekɔ student loan. Enyɛɛɛ ekɔ, wɔ fɛɛ ni wɔba maŋsɛɛ, ni wɔtee school, wɔkɔ student loan. Wɔ student loan, mipay ata 8 years ago, ni mipay student loan ata. Wɔ fɛɛ ni wɔtee school yɛ biɛ, wɔkɔ student loans ni wɔkɛtee school yɛ biɛ. Wɔkɔ student loans. Mipay student loan ata 8 years ago. 8 years, 8 months, 8 years ago. 8 years ago, mipay student loan ata. You have the opportunity here. Ghana ohiafo bi ko ni eba need nakai shika. Bo ni oyɛ maŋ, oyɛ UK. Ni you have an opportunity to take a loan. Ni kɛ ogbɛnaa hu po obaanyɛ ona nitsumɔ kpakpa ni okɛpay. O take nakai gbɛnaa from ohiafo bi ko yɛ shia. Mɛnɛmɛi Nyɔŋmɔ woɔ amɛ nyɔmɔ. Mɛnɛmɛi Nyɔŋmɔ ewoɔ amɛ nyɔmɔ. O take nakai opportunity lɛ from ohiafo bi ko. Ni lɛ ablotsiri lɛ, enako eko eba. Lɛ ablotsiri lɛ, enako eko eba. Ni aba lɛ hu ebaana opportunity lɛ ko. Mikɛɛ, miyakɔ student loan, mikɛtee school yɛ America nɛɛ, mikɔ student loan. It take me a little over 10 years, like 12 years jio, ni mikɛpay ata. So bo, oyɛ opportunity lɛ eko. Ni oyɛ UK lɛ, oyɛ eko. O deny ohiafo bi ko yɛ shia, ni lɛ hu ebaana nakai hegbɛ, ni lɛ hu eya school, ni eyakase nii, ni ekɛwo ewekumɛi. Ni mikɛɛ mɛnɛmɛi, Nyɔŋmɔ woɔ amɛ nyɔmɔ. Mɛnɛmɛi. Next one ni mikɛɛ ŋmɛnɛ kwɛmɔ. Egbɛi ji, egbɛi give lɛ away po. Adum Efa Date. Adum Efa Date. Aha lɛ 19,130 Great British pounds. Now, etee University of Hertfordshire, UK bii, nyɛkɛkɛa amɛ, kɛ mi butcher nyɛgbɛi, bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Etee school yɛ University of Hertfordshire in 2019. E course ni efee, efee Bachelor of Law degree. Now, e connection nɛ nɛ, bɛ nyɛkaiɔ wɔtsɛ Nkrabea Efa Date. Bɛ nyɛkaiɔ Nkrabea Efa Date. Ebinuu ni. Son of Captain Nkrabea Efa Date, leading NPP member and former MP for Berekum. Wɔtsɛ Efa Date, ebinuu ni. Efa Date, captain. Ebaye minister, Kufuor time lɛ minister ni. Akufo-Addo first term lɛ, lɛ hu efee ma kɛ efee lɛ nɔ ko hu. Ebi nɛ. Ebi nɛ. Bo ona bɔ ni mitsɔɔ. Ona. Mɛnɛmɛi bɛ nyɛna. Ghanabii bɛ nyɛna. Ona. Nyɛna oshiki fɔŋ ni nyɛfɔ. Ohiafo abii, be nɛɛ yaakwɛ gbekɛ ko yɛ Asɛrɛ. Enii da yɛ. Yaakwɛ gbekɛ ko yɛ Asɛrɛ. Mikɛɛ bo akɛ Asɛrɛ, kɛ fɛɛ kɛ atsɛ Ga Mashie kɛ Jamestown lɛ, taflatsɛ, Kwashiai komɛi ni amɛleee, amɛle akɛ jɛmɛ woo pɛ ni wɔyaa ni boxing pɛ wɔnɔ. Amɛleee. Yakwɛ. Egbe naa ni etee eya Ghana School of Law. Aloo etee ni eya Ghana Medical School. Yakwɛ gbekɛ nuu ko yɛ Asɛrɛ. Yakwɛ gbekɛ yoo ko yɛ Asɛrɛ. Ni e-need shika. E-need shika. Amɛle akɛ woo kɛ boxing, no pɛ wɔle kɛ bɔɔlu tswaa, dabi. Owulafoi kpanaa, kɛ awulai kpanaa ji wɔ. Yɛ kpɔnɔ mli lɛ, muji muji lɛ ni nyɛnaa nɔ, nyɛ mɛi ni nyɛle lɛ, especially wɔnyɛmimɛi komɛi ni amɛjɛ he kroko ni amɛbuuu wɔ Gamɛi. Be nɛɛ yakwɛ gbekɛ nuu ko yɛ Teshie. Yakwɛ gbekɛ yoo ko yɛ Teshie. Yakwɛ gbekɛ yoo ko yɛ Osu. Yakwɛ gbekɛ nuu ko yɛ La. Yakwɛ gbekɛ yoo ko yɛ Nungua. Yakwɛ gbekɛ nuu ko yɛ Tema. Ni e-need shika, etee eya Ghana School of Law. Etee ni eya Ghana Medical School. Etee ni eya Kwame Nkrumah University of Science and Technology. Ni eyakase nii, shika bɛ. Shika bɛ. No ebaatee mami masɛi yɛ Makola ni abo nii. Ebaatee mami masɛi. Mɛni ji gbɛ tɛŋŋ ni afee documentary ko yɛ wɔ nii amli nɔ, Jamestown nii amli, Joy News bii efee. Oblayoo, egbe secondary school naa. Kɛ mikwɛ blɔfo wiemɔ. Mikwɛ blɔfo wiemɔ. Mɛni hewɔ? Etee ewo emami ni ahɔɔ loo. Jeee ni gbonyo ni, mina loo hɔɔlɔ ni, no mikɛta biɛ. Shi kɛ mikwɛ gbekɛ nɛɛ blɔfo wiemɔ, gbekɛ nɛɛ ehiɛ ka shi. Ni kɛji ena wamɔ, ebaaya university. Jamestown gbekɛ. Jɛmɛ nɔŋŋ mi hu mijɛ. Kpɔnɔ mli, Ga Mashie mli nɔŋŋ, jɛmɛ nɔŋŋ mijɛ. So that should tell you. Nyɛteŋ mɛi pii hu nyɛkwɛɔ mi, jɛmɛ nɔŋŋ wɔ fɛɛ, jɛmɛ nɔŋŋ wɔjɛ. Kɛ efeɔ mɛi komɛi akɛ wɔjɛ, ni mikpakpa jɛ. Bɔ ni mikwɛ, oblayoo fioo, kɛ ena blɔfo, ni mikɛɛ, ah, gbekɛ nɛɛ. Shi shika bɛ. So, egbe secondary school lɛ naa. Ni etee ewo emami ni ahɔɔ loo. Meanwhile, Captain Ekrabia Efa Date, ebi, aha lɛ shika ni eya eyakase nii yɛ London. Mɛnɛmɛi. Come on, next one ni mikɛŋmɛ screen lɛ nɔ. Nana Adubea Asante Apeatu. Lɛ hu bo ona gbɛ. Bo ona gbɛ. Bɛ nyɛkaiɔ Inspector Asante Apeatu. Bɛ nyɛkaiɔ lɛ. IGP, former IGP. Come on. Daughter of former IGP David Asante Apeatu. Lɛ hu aha lɛ 27,480 Great British Pounds. Etee University of Aberdeen, UK in 2019. E-course ni eyafee, Bachelor of Law with options in Computer Science. Former IGP ebi. Former IGP ebi. Ona. Aye shika, ajɔɔ wɔhe, jɛɛ wɔhe sane. Mikɛɛ be nɛɛ yakwɛ gbekɛ ko, ejɛ akrowa, eba Circle, ebaye ehɔɔ phone case. Kɛ okwɛ e-SSCE, wɔ, you know, atsɛɔ lɛ SSCE, bianɛ WASSCE. Kɛ okwɛ WASSCE certificate lɛ nɔ, 8 A's, 6 A's, 2 B's, 5 A's, 2 B's, 1 C. Shi ebaye ehɔɔ phone case. Enaaa mɔ ko baawa lɛ ni e-pay shika ni eya school ni eyakase nii. Bo ona. Another one ni mikɛŋmɛ biɛ, kwɛmɔ. Florence Akono, High Commissioner to Malaysia. High Commissioner to Malaysia. A whole High Commissioner, Ambassador to Malaysia. Eh? Nyɛna gbekɛbii amɔbɔ. Lɛ hu aha lɛ 4,037 Great British Pounds. Etee Crown Agents Training and Professional Development, USA, in 2020. E-course ni efee, Executive Leadership in Action. High-ranking diplomat. You are a whole diplomat. Nɛkɛ shika nɛɛ, how many semesters of fees ebaa-pay aha Ghana gbekɛ ko yɛ University of Ghana, aloo Kwame Nkrumah University of Science and Technology, aloo University of Education, Winneba, aloo University of Professional Studies? How many semesters ebaa-pay eha gbekɛ ko yɛ jɛmɛ? The whole diplomat ji bo, ohe nɛkɛ shika nɛɛ, efee bo hiɛgbele. Mikɛɛ mɛnɛmɛi Nyɔŋmɔ woɔ amɛ nyɔmɔ. Nyɔŋmɔ ewoɔ amɛ nyɔmɔ. Next one, kwɛmɔ. Egbɛi ji Christine Ofosu Ampadu. Christine Ofosu Ampadu, lɛ hu aha lɛ 6,470 US dollars. Institution ni etee ji International Criminal Court, Netherlands, in 2019. Purpose for internship. I mean, a-pay shika hu for internship. A-pay shika hu for internship. Internship hu a-pay. Is that what a scholarship is meant to do? A-pay internship shika hu. I mean, this is unbelievable. Unbelievable. A connection there unknown, but there is a question mark over paying for internships for a practicing lawyer. She is a practicing lawyer. Kpaako kwraa ŋkane yɛ nɔ jɛmɛ po. When students are not receiving their stipends. Yes, she's a practicing lawyer. So lawyernyo ni etsu nii. Next one ni mikɛŋmɛ jɛ kwɛmɔ, egbɛi ji Mawutɔ N.K. Alifo. Mawutɔ N.K. Alifo. Lɛ hu aha lɛ 7,685 Canadian dollars. Etee University of Ottawa, Canada. University of Ottawa, Canada, in 2020. Masters in Law. Lɛ hu kwɛmɔ econnection, high ranking diplomat. High ranking diplomat. I mean, maba. Aye aahu, amɛkɛ amɛwaobii nyɔŋma fɛɛ miiye, amɛkɛ amɛwaobii nyɔŋma fɛɛ miihala, ni amɛmiiye. Enɛ, dabi, Ghana. Really? Unbelievable. Come next one. Raphael Patrick Sarfo. Raphael Patrick Sarfo, lɛ hu aha lɛ 5,995 Great British Pounds. Etee school yɛ Crown Agents Training and Professional Development, UK, in 2019. Ecourse ni efee ji Strategic Human Resource, aligning with corporate vision. Strategic Human Resource, aligning with corporate vision. Econnection lɛ ji, lɛ ji Ashanti Regional NPP Youth Organizer. Ashanti Regional NPP Youth Organizer. Bɛ ona. Amɛmiija shika aha amɛ. Amɛmiija. Come on, next one. Next one, Nana Poku Frɛfrɛ. Nana Poku Frɛfrɛ. Aha lɛ 28,080 Great British Pounds. 28,080 Great British Pounds. Etee University of Aberdeen, UK, 2019. Excuse me. Ecourse ni efee, Master of Science in Strategic Studies and Energy Security. Master of Science in Strategic Studies and Energy Security. Lɛ hu mɛni ji econnection, NPP Ashanti Region Communication Member. NPP Ashanti Region Communication Team Member. Lɛ ni. Next one, kwɛmɔ. Last one ni mikɛbaatsɔɔ bo, Michael Ofori Atta Junior. Bɛ nyɛle lɛ? Kɛ ona Ofori Atta nɔ, bo ole lɛ jɛ. Ofori Atta, kwɛmɔ. Lɛ hu aha lɛ 16,740 Great British Pounds. Etee University of Birmingham, UK, in 2020. Ecourse, Foundation Pathways, Social Sciences, kɛ Business and Law. Foundation Pathways, Social Sciences, Business and Law. Mɛni ji econnection lɛ? Bo ole, Ofori Atta egive name away. Related to President Akufo-Addo, former Finance Minister Ken Ofori Atta, and personal assistant Gabby Otchere Darko. Gabby Otchere Darko. So, ona nɔ ni amɛfeɔ. Ona nɔ ni amɛfeɔ. Ona, Ghana. Scholarship ni asɛti. Ni akɛha ohiafo abii. Ni amɛnyɛ amɛmia amɛhiɛ ni amɛya school lɛ. Ni amɛtsɔmɔ gbɔmɛi. Ni amɛkɛbawa amɛakutsei amli. Ni amɛkɛbawa amɛwekumɛi. Ni amɛ hu amɛkɛbawa Ghana maŋ muu fɛɛ. Tsiimɔi nɛɛ fɛɛ kɛ amɛtee school yɛ maŋsɛɛ, amɛtsiimɔ kwɛɔ amɛsɛɛ. Mɛi ni amɛkwɛɔ amɛsɛɛ amɛyi faaa. Amɛyi faaa. Tsiimɔ kɛ amɛtee lɛ, amɛkwɛɔ amɛsɛɛ. Ni amɛyaa Ghana ni nii ni amɛkase lɛ, amɛkɛwaa maŋ. Shikatsɛmɛi abii nɛɛ, kɛ NPP bii nɛɛ, ni scholarship lɛ esaaa ni eyaa amɛdɛŋ lɛ, amɛhe shika ni amɛye lɛ nyafunyafu. Mikɛŋmɛ screen lɛ nɔ ni okwɛ ni mikɛɛ Ghanabii yɛ hungry. Gbekɛbii, amɛ stipends bako. Amɛmiifo because hɔmɔ yeɔ amɛ. Hɔmɔ eyeɔ amɛ. Amɛ stipends bako. Amɛmiifo, hɔmɔ yeɔ amɛ. Practicing lawyers, high ranking diplomats, amɛ ni amɛhe shika. Ni esa ni aha gbekɛbii ni amɛya school stipends, ni amɛnyɛ amɛkɛkase nii. High ranking diplomats kɛ practicing lawyers. As if that is not enough, kwɛmɔ article lɛ ni mikɛgbɛ screen lɛ nɔ yabɔ, kwɛmɔ. From Fourth Estate nɔ ni amɛfee nii nɛɛ, kwɛmɔ. Excuse me. Government paid spousal allowance for scholarship beneficiary. Kwɛmɔ, makane fioo maha bo ni obo toi, kwɛmɔ. Ekɛɛ the scholarship secretariat paid the wife of a scholarship beneficiary more than 6,000 pounds as spousal allowance in 2019. Lɛ ni aha lɛ scholarship lɛ ko lɛ, eŋa hu ehe spousal allowance from the scholarship secretariat. I mean, maba. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo lɛ, meanwhile lɛ, gbekɛbii ni wɔwo amɛ gbɛ ni amɛya school ni amɛkase nii ni amɛkɛba Ghana, nɔ ni amɛkɛbaawo amɛkotoku mli ni amɛkɛye nii, anɛ aha amɛ. Lɛ ena scholarship lɛ ko hu lɛ, aha eŋa 6,000 pounds as spousal allowance. Ghanabii, bɛ nyɛna oshiki ni wɔfɔ. Bɛ nyɛna. Bɛ nyɛna. Makane fioo mɔ maha bo ni maŋmɛ ohe. Desmond Asare received 25,480 pounds. So lɛ diɛŋtsɛ, e-scholarship lɛ ni aha lɛ, aha lɛ 25,480 pounds. Kɛ okɛtee Ghana shika mli lɛ, 430,612 Ghana cedis. Nakai shika aha lɛ. 430,612 Ghana. So lɛ Desmond, lɛ wu lɛ, nɔ ni ehe nɛ. Nɔ ni ehe nɛ for tuition and stipend to study for a master's program at the Birmingham University, Birmingham City University. However, while many other beneficiaries were denied their stipend or even local scholarships to study in Ghanaian universities, Mr. Asare's wife received the equivalent of 103,428 as spousal allowance, according to data the Scholarship Secretariat released to the Fourth Estate. Bɛ ona. 103,428 Ghana cedi. Nakai spousal allowance lɛ, ha. Once again, how many semesters? Ebaanyɛ e-pay eha gbekɛ ko ni eya University of Ghana, eha Asɛrɛ gbekɛ ko, eha Osu gbekɛ ko, eha La gbekɛ ko, eha Teshie gbekɛ ko, eha Nungua gbekɛ ko, eha Tema gbekɛ ko. How many semesters? Kɛ wɔbii lɛ gbe school naa, abɛ shika ni wɔkɛbaakwɛ amɛ ni amɛkɛya university lɛ eko. No hewɔ ni afee nɛkɛ scholarship nɛɛ. Ena scholarship aahu lɛ, eŋa hu eko eye. Spousal allowance. In the same year, the secretariat sponsored a student to study, kwɛmɔ, luxury and fashion management. Kwɛmɔ course ni afee, luxury and fashion. Enɛ mɛni sɛɛnamɔ baaba Ghana he? Okase luxury and fashion management. Mɛni sɛɛnamɔ Ghana baana yɛ he? Luxury and fashion management. Mɛni sɛɛnamɔ Ghana baana yɛ nɛkɛ course lɛ nɔ afee? Although there are no recognized luxury fashion businesses in the country. Exactly. According to data from the Scholarship Secretariat, Chelsea Naa Ade received 20,000 pounds, no, euros, 20,000 euros to study for Master of Science Luxury and Fashion Management at the Paris Business School in France in 2019. The former Ashesi University graduate now lives in Paris. She is one of 972 Ghanaians who obtained government scholarships to study in foreign universities in 2019 and 2020. Bɔ ni nuu kɛɛ bo akɛ, gbekɛ ko yɛ Ghana. Etee eya University of Ghana Medical School. Etee ni eya Central University. Etee ni eya Ghana School of Law. Awo 20,000 euros eha mɔ ko ni eya study luxury and fashion management. Mɛni nɔ Ghana baana, mɛni sɛɛnamɔ Ghana baana yɛ nakai course ni etee feɔ lɛ? Luxury and fashion management lɛ. Meanwhile lɛ, gbekɛ ni baaya, ni baakase University of Ghana Medical School, kɛ etsɔ doctor, kwɛmɔ maŋ wala ni ebaasɛɛ. Awo shika kɛha mɔ ko. etee efee luxury and fashion management. Ghana. Like I'm saying, miwieɔ daa nɛɛ akɛ, biɛ nɛɛ jeee NDC channel nɛ. Kɛ John Mahama bata nɔ, ni nɛkɛ nibii yaa nɔ, mawie daa, mawie lɛ be, ewa lɛ nɔ naa ni mikɛwieɔ, mikɛbaawie nakai daa, because esa ni wɔtswa Ghana kɛma shi. Anyɛmimɛi, esa ni wɔtswa Ghana kɛma shi yɛ. Wɔfee party over country tsɔ. Wɔfee party over country tsɔ. It's about time ni esa ni wɔfɛɛ wɔkɛ wɔhewalɛ awo Ghana shishi, ni wɔwo lɛ adamɔ shi. Esa ni wɔfɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋji awo Ghana shishi, ni wɔwo lɛ adamɔ shi. Shi wɔfee party, party, party tsɔ. No, yes. Mikɛɛ bo akɛ mi, kɛ miyɛ Ghana lolo lɛ, ni mifɔ oshiki lɛ, ekolɛ nɔ ni yɔɔ nɛɛ nakai nɔŋŋ NDC lɛ, no nɔŋŋ mafɔ maha. 'Cause wɔfɛɛ afɔ wɔ awo mli, afɔ wɔ awo mli, nakai nɔŋŋ wɔfɛɛ akɛfo wɔ lagbɔ. Shi eshɔ he ko ni akɛfo milagbɔ, obaatsi akpasa shi fioo. Kɛkɛ obi ohe akɛ, kɛkɛ okɛɛ ohe akɛ, akɛfo milagbɔ moŋ nɛ, shi moŋ, ani nɔ ni mifeɔ, ewa Ghana nɔyaa lo, ewa Ghana tswaa lo, ani wɔsɛɛ, wɔsɛɛ kɛ mishi Ghana, ani minabii, minana shushu, minana dadai ni nyiɛ misɛɛ ni amɛbaaba, ani amɛbaama na Ghana ekpakpa lo? Ona blobolɔi ni wɔfɔ oshiki aha. Akufo-Addo maŋ nɛɛ ya, Akufo-Addo nɛɛ University of Ghana, aha amɛ allowance for beer, beer, beer. Nsasoi beer ni nyɛle lɛ. Nakai Ghana Akufo-Addo. Nakai Ghana ebana. Akufo-Addo, ebana Ghana ni aha amɛ allowance, beer allowance, ni kɛ be shɛ ni allowance lɛ ba, amɛ beer allowance lɛ bako lɛ, amɛfeɔ demonstration. Ona Ghana ni eshiɔ aha mi kɛ bo, wɔbii kɛ wɔnabii. Ona Ghana, lila Akufo-Addo lɛ, eshiɔ aha mi kɛ bo, mikɛɛ lɛ yi nɔ, ebana Ghana ni aha lɛ beer allowance, beer, beer, ni ebaanu beer. Bo ona, shi ona Ghana ni eshiɔ aha mi kɛ wɔnabii. No hewɔ ni esa ni wɔtswa Ghana ama shi. Koni yi nɔ ko nɔ, wɔ hu wɔnyɛ ni wɔha beer allowance. Kɛ wɔbii tee school lɛ, amɛ hu kɛ amɛkase nii ahu ni etɔ amɛ, ni je naa, amɛ kɛ club kome, amɛbaaye ni amɛnu ni emli ejɔ kwraa ni echili amɛtsui, ni amɛ, Akufo-Addo yi nɔ, amɛya demonstration, kɛ amɛ beer allowance lɛ bako. Ghana nɛɛ eba ni na nɛ, shi kwɛmɔ Ghana nɛɛ eshi, eha mi kɛ bo wɔbii kɛ wɔnabii. Nyɔŋmɔ ana amɛ fɛɛ mɔbɔ. Mikɛ bo waawa biɛ, migbɛi ji Nii Tetteh Obobi Ashong. Ofainɛ kɛ osubscribe ko lɛ, miikpa bo fai, bɔɔ mɔdɛŋ ni osubscribe. Kɛ oyɛ jwɛŋmɔ ko ni osumɔɔ ni otsɔɔ, ofainɛ kɛwo comment section lɛ, mikaneɔ nɔ fɛɛ nɔ ni akɛwoɔ jɛmɛ, bɔ ni abɛ ni mitsɔɔ. Enɛɛmɛi kɛ mifee nɛkɛ, eha mitsui ba, eha mitsui ba, ni ekpokpoɔ, ni ekpokpoɔ. 'Cause eyɛ mɔbɔ. Eyɛ mɔbɔ. Mikɛ Akufo-Addo yi nɔ, miiwie jɛmɛ ekoŋŋ. Mi sign out, shi miiwie, mikɛ Akufo-Addo yi nɔ, amɛ demonstrator, kɛ amɛ beer allowance lɛ, beer etsɛ, amɛ beer allowance etsɛ. Yaakɔ University of Ghana. Yaakɔ amɛ dormitories mli, emli fɛɛ shashai, kɛ mɔ ko ekɛɛ bo, I'm telling you. Yaakwɛ. Mɛi ji gbɛtɛ nɛɛ kwafo hɔ, gbekɛbii lɛ komɛi ba, amɛkɛɛ, amɛ diɛŋtsɛ, amɛkɛɛ, amɛhɔ, amɛkɛɛ amɛ diɛŋtsɛ, student lɛ diɛŋtsɛ miiwie, jeee miiwie. Amɛkɛɛ amɛ dormitory lɛ mli esha. Because amɛyi fa tsɔ, apack amɛ tamɔ sardine. Hostels ni yɔɔ jɛmɛ, anyɛɛɛ apay, kwɛmɔ hostels jara ni yɔɔ Ghana. Hostels ni yɔɔ Ghana, kwɛmɔ hostels jara yɛ Ghana. Kwɛmɔ hostels jara yɛ Ghana. Ghana ni eshiɔ ha wɔ nɛ. Meanwhile lɛ, you know, aha lɛ allowance ni ekɛnu beer. Ekɛnu beer. Tswa ni omanye jurɔ afo nɔ. Migbɛi ji Nii Tetteh Obobi Ashong. Bye bye. Eh, Baba. Eh, Baba. It's Nii Tetteh. Them say you want to chop my